Diachen is brom. Is grian molechiad bliad. Os ym hyn sgol sio yn y 3 fichits quick diag nwyr ei gosgol yn sgol. Hal yn rwyt sio ac yn fwn y lan gosgol yn sgol. Sy'n nŵsyn am yn neicio diag och gyda si siach am is mwyn i'ch hosig sy'n ffilm trofian y cael eich as y sgol sio. Na'r hosig mi charwa alnach coignar yw'r gynir a cerir an y clasu gas fa walach big an y clasu. Ach na'r egach mi fa mi chicks clasu yn gas y 3. Wel na'r fa mi si cwpr as y sgol sio fe chydwch cort y chomorwm son gle anif nach bydw toletio. Agus fa chlang choloch. Fa cerir cloniacum eis fad wlyg as dy sgol sy'n. Ec yn ail ma fa sydd fa barach i'r ciat dyn y clonia as dy sgol. Coegnir y hoi sy'n rwyd gymaf byg byd o ach gase. Ha sgol sio sgonio. Ha Caogad fi ac am sydd i Bun-sgoil yn Leathainn yw'r sy'n imtach bliana. Yn dosach na'n barant agos fe mi nŵr sy'n y gwybod am sy'n sgolarich sy'n imtach bliana. Ha mi yfferach gyn glee orstanach gyromi y misg y hiad sgolarin y chai trofilm trofian yn y gaelig awns yn sgol. Hanig Christine Martin isteach yn ysgol. Hanig Mary Strachan isteach agos rhaid nisio clasich yn Ceog. Agos nôr sy'n hanig mwfahad Christine Graham son o'r yn gaelig i hyn. Os ydych chi'n ysgol sio am sy'n pliana nwy ciat diag agos nŵgat. Ba ceol y corstad rhywun gymor sy'n sgol. Ba sy'n y ffain Jiffer Chodaman. Ba mysio an y Bun-sgoil yn Leathainn either naked diag naked sy ga agos naked diag naked sy hoch agos corstad rhywun gymor. Horsig mysio sy sgol sio am is mwynhau gan y naked diag naked sy 3. Y chorst ceol ddywmse dyd y fam is y sgol. Sy'n agos Leathainn. A mis mwyn gybyd sgol oedd ffad yn y siar. Da hyla teacher yn gymaf snop nid y fami yn ysgol. Ie, fan y teacher nac yn yla sganiol. Ha isac yn gyfel sy'n gymaf fforstynach leisio chlwy'n i hacyn an hio. Ha dy gyn y fan wpar ac yn gymaf yr ystod. Agus sy'n cyn ei siar ac yn fan y Bun-sgoil sef i dol gan y bod y hywyd fi yna. An cianast yn sgol Andresta. Fa mi a goper awn yn Bun-sgoil yn Leathainn eitor 2016 agos 2000 agos fiche. Sien rita siarlwyn mewn sgol, chobla agos sporsal sa han ysgolirin. Fan awn ac am yn Bun-sgoil yn Leathainn gyma sporsal. Fa mi awn yn Bun-sgoil yn Leathainn fod 2016 cyr fiche sy'n gael. Bydd y hasorig jemi yn Bun-sgoil yn Leathainn shes gyfil sy'n ulig mar siorsiau trelwch. Yn rwyd y gyfel y chwylyd ni ho caino. Sy sgol uas o'ch ein sori sy ap yn Bun-sgoil yn Leathainn. Gaelig bios yn Leathainn. Thelem, Chala, Mirbala, Scania, Lia, Snog, Mirvinach, Cania, Sporsal, Coyersnach, Ria, No, Scania, Caina, Ma, Tolichan, Magdalena, Ria, Sochwig, Lapsha, Ma, Critical, Skipleta, Eirachdo, Kynjachin, Carichin, Even, Spurs. She an magan tacha Sherlin Gerson ha directly bakosha ala. Domsa an Talabi son a ha written as an gihinch. Han skol shop cookit being a gush agus be ma is on a fine skull and be shin lula an college. A missus miniki han skol shon the shah. Son ha bar Königin.